Aquí vamos a encender una fogata de varias chispitas acumuladas y a ver si funciona. Aquí estamos haciendo los ajustes. Más o menos van a ser las 12 ya. Y ahorita vamos a salir corriendo como si no hubiera un mañana. Oye, esperen. Estamos preparando todo. Esperen, saca. ¡Ay, rápido! No, eso es un dominó. Mi va a estar más complicado. Voy a encender una doble. ¡Ah! ¡Ay, chiqui! Todavía te... ¡Ah! ¡Esa estuvo chida! Bueno, feliz Navidad, amigo. Que te la pase bien.